Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o tei ani YouTube video nai tongnai jotto khapangni takhuk bukhuk chwngno khagam yaphaljago. Hinkhe ang tabuk nongni bagwi aro bo kaisa video katal toi phaikha. Obo wngkha jeta photo no chwng jebabe size bisi torkha hinkhe jebabe crop khaimani hai, ba size bisi torkha hinkhe size chikon khe je photo no crop khaimani hai, obo hai video no bo crop khaimano. Tei obo hai video no crop khaina thangkha hinkhe, ebong sudu video no crop ya ebong video no cut bo khaimano. Kuno romdi jemon kuno middle ni part no cut khaina nangkha ba prothom ni video ni kuno nini record khaimani kuno ekta part no, oro ekta bul recording khaijakha hinkhe ba obono cut khaina nangkha. Khe o app bai video bo crop khaimano ebong nini video no bo cut khaimano. To khub gam apps, khe obo tamo apps nok nai tongdi, hinkhe o chwng poila o apps no ongna thangkha hinkhe poila chwng tabuk Play Store ma thanglainai. Khe Play Store o thangkha hinkhe naidi no saka go swinai. Ni saka de swinai crop and trim video hinwi naidi. Ani no already swijak tongo crop and trim video hinwi. Obono upore click khainai. Oboni upore click khaikha hinkhe naidi tak nukjakha apps. I apps tabuk nukjakha ebong i jaga de update kakha. Update kakha mane obo se je i apps no ang ageno download khai lai phaijak, kintu ba tabuk aro waisa update bikha. Khe naidi ang tabuk nok kintu ba i jaga de naidi update ni jaga nok jokhon download khaisa hinkhe o jaga de install kanai hinkhe install o rogoi download complete wngkhe open o rwlainai. Hinkhe jai hok ang bo tabuk update o rwnai nai tongdi. Ni links ang ani video description o rwjak, nok oro thangwi bo download update rokha hinkhe tabuk i apps tabuk update wng tongo. I apps update complete wngmani pore hinkhe nokno ang i apps ni bisingtwi khe video no crop khai phunuknai ebong video ni jeta part no cut khai phunuknai. Naidi hinkhe ani apps tabuk update complete wngwi paikha. Khe update complete rwkha hinkhe ang tabuk open rwgwi i apps ni bisingtwi khe nokno video no crop khai phunuknai eba khe video ni size no ragwi phunuknai ebong video ni jeta part no cut khai phunuknai. Khe phaidi tabuk chwng i open no rwlainai, hinkhe open no rwkha hinkhe naidi. Hinkhe tabuk naidi, o apps o rwkha hinkhe maikhe khulukjakha. Khe maikhe khulukjakha hinkhe naidi, ino kabangma tongo, kabangma bolte kaisa kaisa khe part jemon ino phunukgo, jemon naidi number one, inoni poila saka tongo crop. Crop mane jeta photo no chwng crop khaimani hai video no crop khaimano. Khe tola naidi trim, trim tongo, trim khe jemon nini video record ni moddhe o ba video record ya je kono video no mone khaidi last ni part no cut khaina nangkha ba middle ni part no cut khaina nango ba first ni part no cut khaina nango. Hinkhe imo bai cut khaimano trim bai. Khe motorok bo naidi blur tongo, gallery tongo, kabangma tongo, tobe jotono nangya. Khe main nangmani khe chwng tabuk video crop. Khe video crop bai khe khai nok nai tongdi, jehetu video crop bai khe khaina oboni bisoi twisa ani video bai video crop khai phunuknai ang. Khe crop ni upor rwnai, crop ni upor rwkha hinkhe naidi no tabuk crop and trim checker hin tongo, photo tongo. Khe ang tabuk video de rwnai, video de rwkha hinkhe naidi. Tabuk ang video kabangma nukjakha. Jemon romdi tabuk i video. Mono upor click khaikha naidi. Moni size aswk gorja, hinkhe bono ang tabuk khe jemon photo ni size gira khaimani hai ya se khe size khe bo bono ang ramano. Mahai khe bo crop khaimano ba full, aikhe full tonwi phano aikhe khali khaimano. Khe ang jai hok nokno just phunukna bagwi size gira khe naidi aswk khe crop khaikha. Ya se khe ang tak size o tonwi tabuk naidi crop size select khai paikhe naidi saka de right tongo, right o rwnai ang. Bongoi obo already save wngwi tongkha memory o. Khe mo jokhon save wngwi paikha hinkhe nokno ang phunuknai. Naidi bai khe crop, mane crop bo bahai baiting jeti khe wngkha. Nokno naidi tabuk paikha. Already saka right kaikha, crop and trim video right kakha. Hinkhe naidi tabuk tola play di rwnai. Play di rwkha hinkhe naidi video ni size tabuk wngya se khe gira khe size gira khe wngkha. Mongkha jeta photo no jebabe size crop khaimani hai video no omo hai khe crop khaio. Khe aro kaisa tongo naidi. Aro kaisa phunukgono. Aro kaisa wngkha mongkha trim, trim wngkha jeta video ni part no cut khainai. Jemon romdi video de ang ta rwkha. Video de rwkha hwnkhe ang tabuk aro kaisa video no part cut khai, mane rasogwi phunuknai. Kokborok bai khai ba cut khai phunuknai. Khe nok nai tongdi ani video no. Jemon romdi ang tabuk in video no video ni part no cut khainai. Naidi, hwnkhe video tai mohai khe phaikha, video no ta naidi play khai naidi. Mohai khe phaio, hwnkhe ang naidi mono, nokno just phunukna bo injang atini aswk khe cut khaikha. Injang atini aswk khe cut khaikha ebong injang saisini bo aswk khe cut khaikha, naidi, inge aswk khe larwnai. Inge aswk khe larwkha hwnkhe naidi, haikhe select khai paikha hwnkhe, mane first o obo haikhe select khainai, inge aswk khe tormano, inge aswk khe obo khe nokni bepar je jaga de cut khainai oro cut khainai. Ebo arbo kaisa apps ni moja jinis ba mane khub gam. I apps ni kuno watermark nungjaya, jemon mone khaidi aro onno apps ni khetre hinkhe, jokhon crop khainai ba video edit khainai tokhone watermark nungjago, jemon KineMaster. KineMaster bai chwng jokhon video edit khaikha hinkhe KineMaster ni watermark suwi tongo ba video subai jokhon khaikha video suini bo watermark sungo ebong Power Director bai jokhon khaikhe Power Director ni bo watermark sungo, kintu mo bai kuno watermark sungya. Khe naidi ang tabuk mono haikhe cut khai phunukha, injang saisni select khaikha, injang saisni select khaikha, naidi ang ta right o rwnai, right o rwkha hwnkhe naidi obo tabuk save wngwi tongo. Naidi mo tabuk save complete wngbaikha. Complete wngkha hwnkhe naidi saka go right kakha, right o ang rwnai, right o rwkha hwnkhe naidi ang tabuk je video no part no wngo khaikha, obo naidi 56, 56 second ni bagwi obo wngo wngkha. Hinkhe video wngkha 56 second ni video wngkha, naidi, mahaikhe cut wngkha. Khe taising crop khaimani video wngkha omo, naidi tolani mo, omo khe crop bolte omo khe size se gira khe rago, omo khe sudu video ni part no raya, video to 5 minute khe 5 minute no tongo, omo kuno video ni part no cut khaiya, omo khe sudu crop khaio, mane size no gira khe rago. Khe khub gam apps, i apps ni bisingtwi onek kisu khai mano, ino ar kwbangma tongo, hinkhe aswkno tonkha. Hinkhe ani video wngkha, ang protek ani video no sago je borok siya bongno uddesho khe ang video salamo. Hinkhe jara siya rok ani video no nugwi si tongkhai ba rwngwi tongkhai, ani video no kaisa like rwdi, ebo ani channel katal wngkhe kaisa subscribe khaidi, jotono hambai.